Saan aninamnama ti pamilya Zapata ken Matalino at itartarao di a selebrasyon da ket agtinag ti panakatay ti 31 ti tawen na ani Melchor Matalino, residente ti Poblacion Dolores, kalpasan na napaltugan iti nasa a lugar agarop alas 7 idi rabii. Istorya ti katugangan ti biktima ani Bernadette, ti biktima ken ti duwa pay akakaduana, ti nagiinom iti balayda pakairamanan ti sospek. Nangeg na pay nga imunan nga ada nagpatpatangan ti biktima ken sospek. Piloran pinandar na di motor nan inalanan. Pimanaw dan idi ko kunanan utong jakay ti kasi nga patpatangen na kunana. Apa yang amin? Kunak baga na ki din nga tagtagbatan na katay ka di na aminon kunana pa. So yun sakit ti parpaririyan nan nga ayon no api kanu nga nakalista tinagan na kunana. Anyar ta mukita ka di bagbaga nang intelak kunana ma'am ni utong so nga Njak kakayat nga kwa nga una anak ko na na kuha ka ti bagik ko na nang engkasjay. Iti investigasyon ti pulisya nagawid ti biktima iti balay datatang na manipod iti nagiinuman da a balay. Nagawid ti victim di balay dan nung sinaruno dito yung suspect. Tata according din ti nakita nagpatpatang da di lugar di balay da ti kalsada. Tata nagawid dito yung suspect siya. Simrek mo tan di parangan dito yung biktima nga nagtugtugaw siya gininanamot din. Pagka ma'am nagsubli dati ko, ninalpas ko na gaya dati suspect, nagsubli. Nasabat ni tatang na ginti mismo nga jindarwang sumargan niya nakabitbit ti paltugan. Inwalin na pinitatang na sana na pang pinaltugan ni Melchor. Mapapati ang nakabales met apimutok ti biktima. Mapapati nga nakaretaliate dito yung victim, adamot na recover ti nga paltuk ijay. So nga adam sugat dito yung suspect siya. Dagos met apimanaw ti sospek anapan nagpaarayat iti muna usar ti motorsiklo na. Nabigbig ti sospek ani Joel Pilor agtaw enti 46 ken agdama akagawid ti Talugtod Dolores. Nagsagaba ti dua atama ti bala ti paltog iti barokong ken pideng ti biktima idinto akin kanawan abuksit ti tama ti sospek. Agpadaan na itaray iti ospital dagiti duwa ken naideklara a dead on arrival ti biktima idinto madamang agpapaimbag ti sospek ang nagkedkeden ang nagpa-interview. Narekobre iti crime scene ti caliber 45 ang mapapati a paltog ti biktima. Magazine nga adaan live ammunition, 8 a fired cartridges ti 45 ken 2 a fired bullet. Idinto na isoko ti maysa pay a caliber 45 ang mapapati nga inusar ti sospek. Agtutuloy ti naununeg nga investigasyon tapnon mabigbig ti kangrunaan ang motibo ti pamaltog. Desidido met ti pamilya ti biktima ang mangiyoli ti reklamo kontra ti sospek. Jessica Boreta, Balitang Solid North.